Die Schattenverfolgung. Muss ich widder do ummi? 400 Meter fast, oh Gott. Ehrlich gesagt hab ich jetzt schon kä Lust mehr auf den Dschungel. Da grunzt er noch rum. Ja, Freunde, habt ihr den gleichen wie ich? Mag wetten, die wollten mich begleiten. Aber wir reisen alloatz. Bekanntermaßen. Weil der frisst zusammen. Mann, ich find die Drecklocker schmecken am besten. Can't hurt to look. Meine Kampfsichel, do schau her. Herr Rotlichtluder. So, bin ich, oh Gott, bin ich do widder. Oye, amigo. So, da fliegen die Haxen. Ganz munter. Ja, du, ha. Dieser Rüpel. Oh Gott, ja, der widder do. Der spawnt noch. Geh lieber, wenn er kommt. Du, gell? Drin bleiben. Was sagst du denn? Brauchst du mehr? Alter. Aber über 1000 Dollar. Pass auf, jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Es ist da hinten. Ich weiß nicht, komm ich nicht rundum oder wie? Nein, komm ich nicht schön. Zwei Waffenkisten. Warte mal. Und die Kisten gibt's unten. Pass auf, gratis nix. Da muss ich bedienen. Anything useful? Hat er uns von den Socken gehaut? Someone's coming. Hey, Die wieder. Der Möchtegern-Gangster. Ja, hier, da is wieder Rambo. Wer? Pass auf, zwei Kisten. Ja, wer brüllt? Ja, links ein Fahrzeug. Ich mein, ich will das nicht sehen. Ja, Mann, geh weg da. Come here, you ugly motherfucker! Ja, Mann, wie schaut denn das aus? Magst du noch? Pass auf, den da schlag ich. Halt das. Oh. Etwas Raserei gefällig. So, da geht schon mal. Oh Gott, komm wieder her. Die dumme Sau. Pass auf, ein Kistel. Bitte. Weg mit dem Haxen. Und die zweite Kiste. Freunde, jetzt aber hurtig. Schun langsam werren se e bissel lästig, muss ich zugeben. Also, ich glaub das. Wer haut noch zu? Und Kiste Nummer 2. Bin ich aber fort. Möcht ihr mitfahren? Scheinbar doch nicht. Ja, ich sag mal, man kann sich da relativ leicht festfahren. Im Dschungel. Come on! Oh, da los. Mann, die schießen scharf. Aber da sind wir irgendwo. Freunde, Waffen und Munition. Frei Haus. Möcht ihr die haben? Ja, das war Kiste Nummer 1. Da, die zwote. Muss aber gelangen. Mehr kriegt er nimmer. So, you goddamn did it. You did what you said. I hold up my end of the bargain too, then. Den Fluss hinunter. Ein automatisches Gewehr. Brauch ich das? Neue Quest, Glücksritter. Möcht er schon wieder was? I'll take you to Mowen, but it won't be easy. To reach him, we need a boat, and the only boat we had was stolen by that bastard Afran. If you want to talk to Mowen, you have to get it back. You think you can do it? Sure. Great. There is only one village in the Crocodile Valley that has access to the river. So my guess is that's where you'll find Afran. I doubt he would get rid of the boat. Get going. Take some equipment from our storeroom. Afrans Dorf. Ja, das is aa noch, ha? Tät ich gemoant, er hat a Boot. Afran's boys shoot the hell out of anything that moves. So watch your back. E Level 5 Quest. Ich tät mal sagen, die hat in sich. Ja gut, die mache mer gleich. Haben uns davor eh so verirrt und sind nicht vorwärts gekommen. Deswegen machen wir gleich weiter mit der Hauptquest. Afran, ich komme. Klau dir dein Boot in der Not. War das da drunten, wo sie geschossen haben? Die Herrschaften, darf ich stören? Oh, irgendwie fies. Schlechter Zeitpunkt zum Zwischenparken. Pass auf, in dem Fall. Haben wir noch eins? Oh, hier, du, ha? Geh mir nur rein. Aha. Scheinbar nix. Nicht besonders autofreundlich gestaltet. There they are! You're not leaving alive! Shoot 'em! Verstehe. Willkommen bin ich nicht. Warte mal. Lümmelt die oben. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Was ist denn hier? Besoffen oder was? Cut him off! Das ist die Frage. Wie gehen wir da rein? Hier muss ich rein mit. Also, oben rum dann. Let me open this puppy up. Ja, Freunde, gibt's Rumble im Jungle. Einzelschussgewehr. Wart, wart emal. Jetzt werd ich zum Rambo. Da hab ich grad diese blöde Latten vor der Haustür. Toll, du. Over there! Ja gut, war schon mal nix.